Aulia. Rapnya gak bisa ya? Kirimnya spesial untuk Malepo aja yang bisa tuh. Menang denai mancang dia kau perpokabau indah namua biya kini biya aden lah biya denai berarti jadi laki-laki lejeleh dek kau. Jangan sombong-sombong ya. Oi ajak sayang subola pikir hidup dan kini sadang kauncang ikutnya adia sabana sayang katakanlah dia batari tarang. Kalau cinta bilang cinta, kalau sayang tidak aja. Ondeh udah coba dengarkan Aduh. Ndak kok udah bandiang-bandiangkan Nenek kok kini gade inang ndak mungkin udah kaman dapekan. Seperti ini aja sombong deh sama bang. Mahal dong. Nenek Maroko ada mangiri dua bajuntai nanti pamatang kok indah lalu nanjo bakasi iyo si Junai yo nan kadatang kok indah lalu nanjo bakasi iyo si Junai yo nan kadatang. Kain pelepah kakinya rencak dibawa orang baik ke padang. Kain pelepah kakinya Ya mana udah kaki surah. kasihan kemanol ngalaba dan surang menanggangkan jika pakato usata dorong pada menyasa kemudian Sase udah. manjek dia ngediak kau Wah, manjek speaker dia buat kau biarlah daripada banjir. bantu mereka yang kasih sekarang dari Banten sana Bekasi ini. Kalau tidak percaya coba aja lah. Agar semua dicobanya barang maju. Adisa Kristiani Aulia. Itu kami dia tapi dah dia cintanya. Hoi ajak sayang coba lagi nasib dan kini sadang kauncang ikutnya adia sabana sayang katakanlah dia batari tarang. Gimana aja dari cinta kapan kan? Unih udah coba dengarkan indah ke udah bandiang-bandiangkan nenek kok kini jadi inangan ndak mungkin udah kaman dapekan. Di mau rekor udah kemah. Nenek Maroko ada mangiri duduk bajuntai nanti pamatang kok indah lalu nan coba kasih iyo si Jundai yo nan kadatang kok indah lalu nan coba kasih iyo si Jundai yo nan kadatang. Kain pelepah kakinya rancak dibawa orang baik ke padang. Kain kelawi indah beria mengaku udah kaki surah. Kasihan kemanolong badan sudah menanggangkan jika bakato usata dorong aduh menyasa kemudian. Hey, Adek jangan macam-macam sama udah adek ya. Bapak udah dukun biarlah, panjat dinding adek nanti sama udah. biarlah, Calon Pak Wali udah adek. biarlah, Orang kayu adang biarlah dah, itu nak muah adek dah. biarlah. Ada tuh udah banyak muah lah. Nak muah dah. Biarlah saya kecil tadi.